Wow, Baby mau hujan-hujanan lagi. Ah. Oh. Assalamualaikum teman-teman, balik lagi dengan channel ini Cinta Baby Mariam. Anak yang paling lucu, anak yang paling imut, anak yang paling pinter dan berbakti sama orang tua, yang rajin menampung. Halo. Halo teman-teman, lambaikan tangan. Halo guys, lihat kamera dong. Oke. Halo teman-teman, paling imut, paling lansu, paling cantik, paling pintar. Habis ngaji, lambung hujan-hujanan. Habis jemput, habis ngajinya ini hujan-hujanan. Masih hujan. Rumputnya seger ya guys ya. Tumbuh-tumbuhan yang seger ya. Tumbuh-tumbuhan seger, hijau, adem ya kan guys ya. Pohon jambu, rumputnya basah, seger. Bunga-bunga mekar tuh. Bunga melati berguguran. Nah, lihat celananya mororot. Enggak. Tapi jangan buat nyekatin lantai semua dong, kotor tahu. Kok malah dibuang? Mau ke kamar mau dek. Sini. Alah, ini lah. Masih hujan. Dadah. Dadah.